Perkenalkan, nama saya Nukri Naulinggawan dan saya dari kelas 1B. NIM PO 53032122 Di sini saya akan mempraktek lab, yaitu pemasangan oksigen nasal, batuk efektif, dan napas dalam. Bye-bye. Sebelum saya melakukan tindakan, saya akan menunjukkan alat-alat yang digunakan, yaitu ada sanitizer, termometer, selang injeksi, tisu, sputum dengan handscoon, dan bengkok. Ini tiga. Selamat siang Ibu, apa kabar hari ini? Selamat siang Ibu, apa kabar hari ini? Perkenalkan, saya Firaun Lutfi yang akan merawat Ibu dari jam 3 sampai jam 7 malam. Apakah benar ini dengan Melan? Jadi baik Ibu, tujuan saya ke sini untuk memasang oksigen agar kejar. Permisi Bu, apakah Ibu mau bangun sendiri atau saya kasih bangun? Jadi baik Ibu tarik nafas dalam 2 kali dan yang ketiga kalinya Ibu batuk supaya dahan bisa keluar. Baik Ibu, setelah saya melakukan tindakan, apakah Ibu sudah membaik? 3. Cuci tangan. Ibu, saya akan kembali ke ruangan saya. Jika Ibu memerlukan bantuan saya, silakan tendes tombol sebelah kanan atau meniru keluarga untuk menjemput saya di ruangan perawat. Sekarang saya akan Ibu, waktu selesai saya akan bebaskan lagi selama 3 jam.